La kuta kamaretedhese kuini, alai siki kakeso kidredremetai kai ki, asikingane so kai ki Kumu iniane, ki kuini, ladrela kora lika aki papaulriane so kora zikang kuini si. La kai sua 考試院 kuini 院會 ya, kikai kai ya la palibatenga, kai ki 107年 kai la Kumuin kora ki tusiusiking kuini. Patharokai kai ki wamua kai ki sua kaiku kora wasangilo kora talakawung. Si kai ki wamua kai ki kaiku kora lika atutaragian si kora talapacapaca kora kiapua. Si kai ki sua kaiku kora ki wasiubai ni kora takawungan kuini, kai ki la ngiapapalai, kai ki la tusiusiking kai kacalisian. Padimatai kora tamalima si Supat. La kuni tai Supatan kuini asikingane kuini, la ka muarikaikay tai si, lulelean kora lika angutai nuan kuini, la tadrusekay tai si masupateli si lima. Kai ki 107年 kai ki Kumuingi kora asikingane kai ki tusiusiking ya. Kai ki luka 9月8號 ya lipangimian kuini. La kai ki paungkai kai ki sua latadre kora lika sangilokang kora aungan. Si kai ki papia kai ki luman kai ki cekele kora lika ki paungan kora pacas kuini. Si kai ki sua kaiku ku nian kai ki asiubadan ki kuini si kai ki ngua kai ki yapapalai niane. Kikai kacalisian kora tusiusiking ya. Kai asan kuini, likai kau tai drusekay tai si masupateli si lima kora takaurama. 外交特考的部分呢，是有37個名額。那國際經濟商務人員的部分呢，是有14個名額。那民航人員考試的部分呢，則是有28個名額。那原住民特考的部分呢，它是有166個需求。 Kikai talapasikisiking ya la ya kai. Kikai tapadimaan kuini lika asikingane kuini. Aman kai ki paungkai ki ngiapapalai kora lika pasikingane, padima kora talima ku maumas. La kai kacilisiane kora sikingane kuini, lulelean ngalai padima kora tamasupateli si bangat. La kora 三等 kora asikingane kuini, lai ka tamangal si enem. Kuini 四等 ya kora asikingane lai ka tamangal si lima. Kuini 五等 kora asikingane lai ka tamangal si valu. 民航人員特考的部分哦，它原本提列，就考試公告的時候呢，提列的這個需求是23名。那最近呢，這個用人機關有在提列臨時的這個需求呢，又增列了5名。那原住民特考的部分呢，那用人機關呢，在統計臨時的這用人需求之後呢，又增列了49個需求。 Ai kai ki talapasikisiking ya, lumati kai kai kacalisian kai ki tusiusiking kuini, unu kora tarakai kian kora kilaumaumase kora lika kiapungane, taipangal kuini. Aya, lupakiramaman kai ki luman kai asikingan kai ki tusiusiking ya, kora wakulesiking ya, tabekele kuini si. Iniling kai ki 三等 kai ki 四等 nian kora asikingane, kora wamua kuini sikinge, lika kau 六成 lakathan. La kora ya kai ku kidremedreme nau kipaungan kai ki Kumuin ya kora mapapangalai, nai tuku cingal kai ki zikangka, suliap ka patulu.